Ces puag thaum ub koj yug lub zos twg os? Puag tim Poob os. Ces thaum koj loj hlob, koj loj hlob haus xiam no lossis koj tsis tsev los nyob no? Koj tau nyob hauv lub zos no ntev li cas lawm? 28 xyoo. Ces ua ntej no koj nyob qhov twg? Nyob ntawd. Nyob ntawd yog qhov twg? Ua ntej lub zos no. Npab Naus. Npab Naus nyob qhov twg? Npab Naus puas tseem muaj? Ces thaum koj yog ib tug me nyuam yaus ces koj puas muaj sij hawm mus ua si? Muaj tshab. Koj mus ua si li cas? Pob pob, koj txoj pob pob, koj txoj hais kwv txhiaj yom? Koj thaum koj me nyuam yaus koj puas nyob hauv ib lub tsev nruas? Tsev ntoo. Puas muaj txiv neej sim los tham koj los? Muaj los thaum loj loj thiaj muaj xwb, thaum me tsis muaj. Thaum loj mas muaj, thaum me mas tsis muaj los. Yog muaj neeg los tshuab ncas rau koj yom? Muaj tshab. Ces koj tau ntsib koj tus txiv qhov twg? Ntsib ntawm zos ua ke ces koj tau paub hais tias koj nyiam nws li cas? Nws txawm tham koj xwb yom? Nws mam los hais kwv txhiaj koj, koj tias ua koj zoo nraug no li yom? Koj muaj pes tsawg tus me nyuam? Cuaj tug kaum tus, tsib tug tub. Tsib tug tub thiab peb tug ntxhais. Yim tug ces koj muaj pes tsawg xeeb ntxwv? Tam sim no xeeb ntxwv mas coob heev los. Coob heev. Xeeb ntxwv mas tub los muaj ntxhais los muaj ne. Zoo kawg. Lawv sawv daws puas nyob hauv no lossis puas nyob deb deb os? Ib txhia nyob deb lawm. Lawv nyob qhov twg? Ib tug nyob nraum Kha Hoo, ib tug nyob ntawd tid ne. Zoo kawg. Koj cov tub cov ntxhais puas nyob ze? Nyob ze los mas. Zoo kawg, zoo kawg nkaus, zoo kawg nkaus. Zoo siab, zoo siab. Ces yog kawg ib yam li kuv, thaum kuv loj hlob kuv nyob deb deb ntawm kuv pog thiab kuv yawg yom. Nim no kuv nyob ze, tab sis kuv niam txiv los nyob deb deb os. Ces yeej fab ntxeev, vim kuv niam txiv thaum kuv me nyuam yaus lawm tsim tsev mus nyob hauv lawv lub xeev. Ces thaum kuv yog loj hlob kuv rov qab mus yuav, mus nyob hauv lub xeev lawv yug hos. Ces zoo li ntawd yog kawg. Ces koj me nyuam yaus ces lawv puas muaj tej qho zoo li ncas npas teb ntawd, nej puas txawj ua? Thaum peb nyob tsis muaj lawm. Puas muaj phaj xij? Peb nyob Paj Nooj xwb tsis muaj khab noom. Thaum me me tsis muaj khab noom li. Thaum me me puas muaj faib fab? Tsis muaj pem xij tsis muaj khab noom li thaum me me na. Thaum me me tsis muaj khab noom tsis muaj pem xij haus ne, thaum me me ne mas. Puas muaj faib fab? Tsis muaj ne, tsis muaj faib fab, rauv taws taws teeb xwb ne. Koj puas nco qab faib fab tuaj thaum twg? Qhov twg los nyob ntawm no xwb thiaj muaj xwb. Haib tshaj, haib tshaj, zoo siab tshaj. Ces thaum koj ib tug me nyuam yaus puas muaj ib qho uas koj xav noj tiag tiag uas yus tsis muaj txhua lub sij hawm? Zoo li ib qho txiv hmab txiv ntoo uas yus tsis muaj ntau ntau tab sis yog koj pom ces koj yuav xav noj tiag tiag, puas muaj? Tsis muaj nyiaj ces txiv hmab txiv ntoo ntawd yog dab tsi? Txiv hmab txiv ntoo tej ntawd ne, yus tias pem taj taj laj ne, tau li ntau. Li tom hav zoov, tom hav zoov xyov qab dab tsi tshaj nim no lawm, cov tom hav zoov na. Txiv hmab txiv ntoo tom hav zoov xyov qab qab tsis zoo tej nim no lawm. Txiv tsib lauj, txiv toj leeb lauj, xyov qab qab lawm. Tej ntoo liab ploog qab zoo, zoo noj lawm. Kuv qhov kuv nyiam noj ntau tshaj yog txiv kub nyuj, txiv kub nyuj los muaj qab tiag tiag ua. Qaub qaub. Kuv nyiam noj qaub qaub. Zoo tshaj. Qaub qaub yog zoo tshaj. Muaj ib co qab qab zib, muaj ob co mas qab qab zib, ho cov ntawm koj hais tias mas qaub qaub. Yog lwm tsib qab zib os. Lwm tsib thiab tau neeg mas qab zib. Txiv kub hnub mas qaub qaub. Tab sis thaum koj yog me nyuam yaus tsis muaj mas muag, tsis muaj mas kiab, tsis cog lawm os. Puas muaj mas phauj? Twb tsis cog thiab. Puas muaj mas koj? Tsis muaj dab tsi li, li ntawd muaj txij li tsib, muaj txij li tsib xwb. Nyob hauv hav zoov mas. Qab heev. Ua li.